Tímans köldu fjötra enginn flýr. Þannig hefur það alltaf verið og þannig mun það alltaf vera. Einu sinni voru menn hegðir, sumstaðar eru menn gerðir að múmíum og það jafnvel á okkar tímum. En víðast hvar fara hinir látnu ofan í jörðina í kistum eða kerjum. Tíðarandi, trúarbrögð og menning móta það hvernig við umgöngumst hina dauðu, en alltaf er markmiðið þó að votta þeim virðingu. Halda minningunni á lofti. Áður fyrr var umstangið eftir andlát á hendi nánustu ástvina, en í dag sjá fagmennum verkið. Á útfararstofum lifa menn og hrærast í meira návígi við dauðan en á flestum öðrum vinnustöðum. Nei, Guðmund þú ert í Keflavík, það kom eitthvað ótt upp. Já, menn það líkur á því að næsta vika verður mjög stór. Já, stefnir. Það er tiltölulega bjart yfir þessum samstarfsmönnum þótt úti sé dimmur mánudagsmorgun í desember. En ef það kæmi eitthvað á meðan þú ert, Engar ágjörð. Morgunfundirnir eru bara ómissandi byrjun á deginum. Af því að dagarnir eru náttúrulega svo óbúslega ólíkir hérna. Við erum með sólarhringsvakt alla daga. Þannig þegar við mætum mánudagsmorgni þá er alltaf bara spurningin hvað var mikið að gera á vaktinum helgina. Hér eru annir helgarinnar mældar á óvenjulegum kvarða. Því hversu mörg skyndileg andlát áttu sér stað frá því að skrifstofunni var lokað á föstudag. Og voru ekki hvað 4 viðbót eða helgina? Ég ætla að vera 5, við hafum þetta einhverju flutningar sko. Og það var gríðarlega annarsam helgi og þá vitum við að vikan verður þung og erfið. Það er enda hávetur og samkvæmt blákaldri tölfræðinni háannatími í þessari starfsgrein. Það er svona spurning hvort að það sé álagið í kringum jólin. Maturinn og streitan og svo er náttúrulega flensur og en þetta er gríðarlega mikill munur milli mánaða. Við ætlum að skyggnast inn í hversdaginn hjá þessu fólki sem er alla daga í aðstæðum sem eru allt annað en hversdagslegar fyrir flest okkar. Og við byrjum á morgunverkun. Er það klukkan 9? Já, þú meinar. Við reynum okkar besta allt í þína Guðmund, við förum í málið. Já, bless. Er eitthvað að breytast? Það er búið að kalla okkur fyrir, það er bara andlát á höfuðborgarsvæðinu og við þurfum að mæta á staðinn og við náum í viðkomandi og förum með niður í krufningu. Við eigum engan tíma að missa. Tími vinnur ekki með okkur akkurat núna, þannig að við skulum rúlla. En skiljið að þegar þú orðið skyntilegt dauðsfall í nótt sem að þeir að bæðast við? Já, Skógabær er bara svona, sem að segja, það er á elliheimili og það er hringt í okkur og við erum bennir að koma sem fyrst. Og reyna stundum að fá okkur af þeim tíma sem er heppilt að koma. Því að þetta er svo misjafnar aðstæður. Við viljum helst koma þegar enginn er á ferli. Ekki það er kaffi, ekki það er matur fyrir eða eftir þessa stundir. Þannig að það er svona þannig að fólk verður eins lítið var við okkur eins og mögulegt er. Íta hérna uppi, já, akkurat, hérna. Ég sé ykkur uppi. Já, allt er fína. Kemur dauðadeildin, þetta er svona eitthvað svona sem við heyrum stundum, sko. Koma líkmennirnir, þú veist, þau eru að koma inn á deildir og þú veist. Þeir Jón og Magnús tilheyra útideild útfararstofunnar. Ætli þau sem sitja á skrifstofunni í Fossvoginum teljist þá ekki innideildin. En þeirra hlutverk er að taka á móti fólki sem þangað leitar eftir að hafa mist einhvern nákominn og aðstoða það við undirbúning útfarar. Útfararþjónusta er ekki eins og kannski áður var, bara bókun á tíma, bókun á presti og bókun á kirkju eða panta blóm. Hún er svo miklu meira. Elín Sigrún er framkvæmdastjóri fyrirtækisins en áður var hún í lögmennsku í 30 ár. Mér langaði svo til þess að sjá að þegar að syrgjendur koma beint frá dánarbeði
að það væri fagmanneskja og fagmenn sem tækja á móti, fólk menntað í sálgæslu. Og það við höfum náð því markmiði hér. Áður fyrir voru þetta bara kallar. Það var einn kona að vinna í fyrirtækinu þegar ég byrjaði. Þannig áður fyrir voru menn svona frekar stífir, en við svona ákvaðum að gefa meira að okkur. En hvernig að lifa og hrærast í þessum heimi alltaf? Að vera alltaf einhvern veginn viðriðin þessi mál? Hvernig tilfinning það? Það auðvitað þetta óvenjulegu vinnustæður og ég alltaf að reyna að vanda með því að segja sko að því að mér finnst til dæmis alltaf gott að koma í vinnuna. Það oft erfitt en besta orðið sem að mér hefur fundist það að það svo gefandi. Og það náttúrulega líka svo ótrúlega margt fallegt við dauðan. Ég hugsaði svo oft það frá því kannski að vera í svona störfum eins og í lögmennskunum þar sem áreiti mig mikið og mikið neikvæðni að hér við böðuð í þakklæti. Svona í lok viðtalsins þá færum við okkur gjarnan hérna inn í þetta herbyggi þar sem við erum með sýnishorn af kistunum okkar og það oft ótrúlega viðkvæmt að einhvern veginn þú veist alveg að allt hefur snúist þetta en að sjá kisturnar og umbúnaðinn og ég skil það svo vel. Þetta eitthvað svo ofboðslega raunverulegt og þú fara að leggja eitthvað sem þið þóttir svona óskaplega væntum og þykir svona væntum í kistun og það einhvern veginn, það ekkert aftur snúið. Finnur þú fyrir því að fólk sé oftar núna að velta fyrir sér umhverfismálum, að kistan sé vistvæn? Já, það mjög mikið spurt það og þær auðvitað allar vottaðar þannig að þær megi bæði fara í mold og bálför. Á síðustu árum hefur bálförum fjölgað á Íslandi, sér í lagi á höfuðborgarsvæðinu. Árið 2016 urðu þau tíðindi að fleiri hlutu bálför þar en greftrun í kistu. Hluti af skýringunni kann að leynast í því að duftkerrin eru auðvitað minni sig. Þeim má hæglega stinga ofan í eldri grafir og þannig geta ástvinir fengið að hvíla saman þar sem annars væri ekki pláss. Þetta svo framandi fyrst að heyra og ég man þegar ég heyrði tala bálför fyrst. Að þetta svo stutt síðan einhvern veginn og mér fannst það ekki hljóma vel, en ég búin að setja það í minn hinsta vilja að ég vilji bálför. Gæti þetta mögulega verið einhver áhrif frá bíómyndum? Heldur þú? Það það með duftkerri og arn það sem það stendur, ég veit það getur vel verið. Já, hver veit? Þú veist að þetta verður að mold á kannski 2 til 8 árum. Og þá efniviðurinn sko kartöflur og pappi og svo sett fræ í sem með íslensku fræ með gleymirey og birki. Þetta svona dönsku verðlaunahönnun og ótrúlega falleg hugsun, svona líf af lífi. Á Íslandi leyfilegt að dreifa ösku, en þó aðeins með sérstöku leyfi frá sýslumanninum á Siglufirði. Þú mátt ekki dreifa henni hver sem og þú mátt ekki hafa hana á arnhilluninni heima eða jarðseti út í garði. Það semst á hálendinu og þá bara ákveðið að hvar þú fær leyfi eða út á opið haf. Þannig að flytjandi veit að við verðum svona í síðasta falli. Ekkert mál. Þannig það allt Ekkert mál. Allt klappað og klart fyrir daginn dag. Nú erum við að fara erum við ekki að fara niður á Grund? Við erum niður á Grund, já. Niður á Grund og komum aftur upp í Fossvog, hér í líkhús og búum og gerum undirbúum fyrir útför. Smá næring. Það ekki oft tími til þess að næra sig. Útfarir eru klukkan 11, 1 og 3 og Það auðvitað þannig í þessu starfi að það koma mjög viðkvæm og erfið mál sem að ganga nærri okkur á ýmsa vegu. Það að sækja fólk í mismunandi aðstæðum getur tekið á. Þeir Jón og Magnús sinna tvennskonar útköllum í starfi sínu. Annars vegar það hefðbundin útköll á opinberar stofnanir eftir að fólk hefur látið lífið þar. Hins vegar það lögreglu útköllin. Lögreglan leita til okkar þegar að ræða andlát í heimahúsi eða að það finnst lík einhvers staðar. Þá eru okkar starfsmenn kallaðir til og beðið líkflutning. Það reynir svona töluvert meira á hjá okkur vegna þess að þá erum við í aðeins öðruvísi aðstæðum. Þar geta verið allt annað en hefðbundin andlát. Til dæmis að einhverju tekið sitt eigið líf. Það eru svona þyngstu stundirnar í okkar störfum.
lögreglan er svolítið í forgangi hjá okkur, þannig við reynum alltaf að veita þeim góða og skjóta þjónustu. Það er yfirleitt, þegar þeir hringi í okkur, þá er yfirleitt allt búið á vettvangi. Það er sem sagt búið útskurða, en stundum þetta lendur í því að þeir eru að bíða eftir okkur. Þá erum við að tala um andlát sem hefur verið og viðkomandi hefur verið, kannski verið einhverja vikur eða daga og þá stundum bíðar eftir okkur til að koma á vettvang og bæði að þurfum oft að snúa við og svona. Það getur verið miðurfalleg sjón og aðkoman getur verið mjög erfið, svo maður orðið koma, sko. En þú lærir að brynja þig. Það má aldrei vera það mikið rútínir að þú hættir að skynja það sem þú ert að gera, sko. Leið þú hættir að skynja það sem þú ert að gera í þessu starfi og fer að líta á þetta bara eins og hvert annar starf, þá þarftu að finna þér eitthvað annað að gera. Það er bara það. Allt þetta fólk sem er í þessu er að gefa sig í þetta 100%. Það er bara þannig. Þetta er bara góður hópur. Það eru fáir í þessu, en mjög góður hópur. Gott fólk sem starfar í þessu. Samheldinn hópur. Það sem tekur þá við er að undirbúa útfæri dagsins, sem þýðir að við erum að kistuleggja klæðiföt, snirta og gera allt klárt fyrir þá kistulagningar. En þú segir, þið eruð að fara hérna inn að kistuleggja í raun og veru? Já. Við köllum að kistuleggja, það er þegar við leggjum fólk sem sagt í kistu, klæðum og styrtum. Já, og við fáum ekki að fylgjast með því? Nei. Það er eiginlega óviðkvæmt. Það er skiljanlega. Já. Þeir Magnús og Jón hafa báðir nokkur ára reynslu í þessu fagi en fengust þó báðir við allt aðra hluti áður. Magnús vann á fasteignasölu. Það tekur tíma að venjast í að vinna í líkhúsi. Það er mjög skrítið, sérstakt að vera alla daga innan um dáið fólk. Jón hafði á hinn bóginn verið þjónn í rúm 30 ár þegar hann var beðinn að koma í aflýsingar á útfararstofunni. Og ég kem á fimmtudegi og ég fer beint inn í líkhús. Þú veist bara eitthvað að klæða mig upp og með að henta hann inn og sagði, já, þetta er líkhúsið. Og þar voru bara 10 manns að vinna og það var allt brjálað, sko. Vinna við hvað? Við að kistuleggja og allt sem því fylgir. Því að allar útfararstofunar eru með sömu aðstöðuna, við vinnum öll á sama stað. Og ég man að ég var hérna til hádegis upp í líkhúsi. Þá hringdi ég og sagði, heyrðu, takk fyrir. Þetta á ekki við mig. Nei, þetta gengur ekki, sko. Þegar allar tilfinningaflækjurnar og ég bara, vá, hvað þetta er eitthvað sakalegt, sko. Ef maður er aðili sem þolir að vera í svona starfi og líður vel í því, þá er þetta starf sem að breytir manni til þess betra. Þannig ég þurfti helgina til að jafna mig og svona átta mig á sjálfum mér, sko. Svo hringdi ég á mánudaginn og sagði, heyrðu, gefum svo 1 séns enn. Og það er núna að verða, þetta er orðið 6 ár. Þegar maður sér og upplifir eða verður vitni að því hvernig maður missi annara, þá fer maður oft að horfa í kringum sig og átt að sjá því að hvernig lífið getur verið, hvaða hlutinni geta verið teknir fram að því. Já, ég er að fara í kistulegginu núna klukkan 11. Nú erum við að fara í athafnina, sko. Morgunverkin búinn, ég er búinn að skipta föt og ég er bara tilbúinn í að hitta fólk eftir svona 10 mínútur, svo er kistuleggning klukkan 11:30. Svona skiptist dagurinn á útfararstofunni í þrennt. Að morgni dags þarf að sækja hina dánu á dánarbeð. Miðbik dagsins er búið þá í kistum og upp úr hádegi byrja athafnirnar. Stundum erum við að fara í útfæri það sem er bara að vera að gleðast yfir lífinu. Þetta er fólk sem er að kveðja og búið bara gott líf og þá er svona öðruvísi andi. Á Íslandi eru jarðarfarir að jafnaði fjölmennar samkomur. Mun fjölmennari en gengur og gerist í nágrannalöndunum. Samstæðsaðilar okkar eiginlega ekki til orð þegar gera sér grein fyrir því að þessi 150 til 250 manns sé algengast í
fjöldi sem mætir við íslensk útvör. Þetta er algjörlega einstakt. Hér á Íslandi sjáum við það er aldrei vandamál að skipuleggja útvör eða finna útvaradag. Það er þessi gríðarlega mikla virðing á vinnustöðum að það fá allir frí til þess að fara við útvör. En þetta, þarna sjáum við, það er mikil munur. En þetta er örugglega stundum aðstæður sem að reyna töluvert á ykkar fólk. Svo sannarlega, sannarlega. Og það vinnum við með, við leggjum mikla áherslu á að okkar fólk sæki sér handleiðslu, fái stuðning og síðan búum við náttúrulega svo vel að við höfum hérna með okkur í okkar hópi reyndan prest. Við tölum bara svolítið mikið saman hérna eins og mínir samstarfsmenn sko, við setjumst niður og við ræðum málin og förum yfir því að þegar ungt fólk getur þetta mjög erfitt og þetta kemur stundum eftir á. Jón nefnir dæmið af því þegar hann þurfti að kistuleggja litla stúlku sem hafði dáið af slysförum. Svo kemur ég heim, þá kemur barnabarn, þú veist, ég var litla, jafn gamla og maður tekur hann í fangið. Það bara brotnar maður, það bara þannig. Þetta er ekki starf fyrir hvern sem er. Ég hugsa að flestir áttu sig á því og ekki heldur, ég segi bara fyrir sjálf mig, ég hef ekki verið tilbúin í þetta starf fyrir 10 árum síðan. Ég held maður þurfum bara að vera með ákveðna svona lífsreynslu í farteskinu til þess að geta tekist á við þessa hluti sem er að takast á við þessu starfi. Er ég að tefja þig? Ertu að verða seinn? Já, ég verða seinn. Já. Hvernig er það bara svona frá degi til dags? Má hafa gaman? Má hlæja í vinnunni? Algjörlega. Okay. Algjörlega og við gerum það. Það er gaman í vinnunni og það má vera gaman í vinnunni. Ég held það fyrst sko. Að það mætti ekki? Nei, ég held bara að þetta vera bara tein réttur og beinstíður og það mætti ekki segja neitt eða gera neitt. Ég held ég er alltaf tómur á sálinni sko. En þegar ég kem heima þá er maður andlega nærður því maður finnur í dag hjálpaði fólki. Það er náttúrulega að aukast að fólk með sömu kennitölu og ég hafi orðið bráðkvætt eða hafi verið að glíma við langvarandi veikindi og þessi afstaða og virðingin gagnvart því, hún hefur áhrif. Og svona þessi endanleiki sem að ef það er einhvers staðar þá erum við stöðugt minnt á það hér að það er ekkert gefið. Við treystum á að fá viðbrögð frá ykkur og ábendingar mál sem við ættum að skoða. Þið getið senda okkur post á netfangið kveikur@ruv.is og svo eru þið auðvitað á Facebook og Instagram. Á síðan okkar ruv.is/kveikur má finna lengri útgáfur valinna viðtala og ýmiss konar aukaefni.